perkenalkan, nama saya Ayunia Malinging dengan NIM 23325. Baik, di sini saya akan mengajarkan pasien saya melakukan batuk efektif. Selamat pagi, Bu. Pagi, Sus. Baik, perkenalkan, nama saya Ayunia Malinging. Di sini saya akan mengajarkan Ibu batuk efektif. Baik, saya akan mencontohkannya. Nanti Ibu bisa langsung coba ya. Yes, Sus. Baik, tarik nafas yang dalam. Nanti setelah Ibu tarik nafas, Ibu langsung batuk ya, nanti dapat Ibu bisa. Baik, silakan. Tarik nafas. Baik, Ibu bisa melakukan cara ini jika Ibu masih merasa batuk. Terima kasih.